femmes. Ouais. Être développé, est-ce que gérer ses caprices ne te serait pas grave? Tu te sentiras peut-être prête, l'oreille attentive au cri profond de mon âme. Comprends-moi, une femme c'est plus qu'une casserole ou un des hostilités. Écoute ma fille, une femme c'est une... Beaucoup, c'était Bigail. Bon, merci. Gentil et bon, le monde m'a changé, m'a fait le camp. La plupart peuvent tirer de mes dents, car je n'ai jamais su la réalité de ce monde. Quand je suis né, je n'ai jamais su de mon apparence, le bien téléguide de mon innocence. Quelquefois je faisais l'insensé, personne ne me pleurait l'insensé, car les éveillés de mon amant. Dico Entertainment. Association murongoye Union des Jeunes pour le Développement biciye muri Club Sufra irongeye irateguye igikorwa ubona yuko ari edition igira kane ugereranije n'izindi zitatu mwari mumaze gukora. Mubona ino edition itandukaniye n'izindi mwakoze muri kahise? Murakoze cyane ikibazo ciza mutubwiye. Itandukaniro rihagaze ku kwitaba kw'abantu kandi nabo twavuga ko dukeneye kuba ino evenema yitabwe n'abantu bashika abanyeshuri 700 dufatiye izindi nta bantu mwe nabo twari bwakoranye, kandi ufatiye no ku mpano zagaragaye, impano ubona ko zakuze ufatiye ku kuntu bagiye bazigaragaza mu minsi ya mbere. Ino edition ya kane ibaye ku civugo kivuga ngo personne n'est bête canke nta mwana w'ikijuju, ibaye mu gihe uno munsi ku mashuri hirya no hino ahubwo hariko haravugwa ikintu cyo kuvuga ngo abana benshi basigaye buzuye ubujuju, nta bumenyi bwinshi bagifise. Ubwo kuvuga ngo nta mwana n'umwe w'ikijuju ntibihava bifashwa nk'ibije kuvuguruza ibyo benshi bari bazi, ahubwo nk'ukuri koba guhari yamara gutinywa kuvugwa na benshi, mu gihe bizwi yuko habaho abambere mu mashure, aba kabiri, hakabaho n'abayoberwa ari nabo bahava bashirwa muri wa mugwi w'abanyeshuri canke abana bo kwishwa ibijuju. Yego, iyo ni imvugo ikoreshwa ivuga ko umwana ari ikijuju. Mugabo koko ugiye kuraba abahinga bavuga yuko umwana w'ikijuju ntashobora kurenza umwaka wa 3. Bisigura ko abo twariko turatumbereza kino gikorwa bari abana biga mu mashure yisumbuye, uhereye uw'indwi ukaduga gushika abasozera. Rero muri bo nta mwana w'ikijuju, kiretse ko mu ishure hariho abamenya n'abandi batamenya. Gituma abantu ikintu abantu bataha agaciro ni kenshi gashoboka musubiramo ivyigwa atari uko hari ikibazo, bizotuma kino kintu cyo kwitwa kuri kijuju ugisezerera hama ukahinduka umunyabwenge. Uwari uwa nyuma akaba uwari uwa mbere nawe akaguma guhana kugira ngo ntatakaze ikibanza. Ndakwifurije rero kuba muri abo bantu ubaye uwa nyuma. Ikintu gihari muri iyo minsi kinagoye, reka ndakibabwire,
umwana asigaye ayoberwa kandi akagenda atwenga. Umwana arayoberwa akagenda atwenga. Icyo ni ikibazo. Iyo uyoberwa ukagenda utwenga uryohe ukamenya nta cyabaye, ahubwo umuntu iyo ayobewe turabona abandi barira. Ibisigaye reka turangirize hano kugira ngo bashobore kubandanya n'ibindi, ariko wumve ko kino kintu cyo kwitwa kuri Kijuju ni wewe uri kurabyitera, wewe kano kanya uhereye kano kanya kurikirana umwigisha akwigishe, hama nawe utahura ibyo udatahura umubaze, uzosanga mu kibazo nawe ubitoye, ejo ntiwitwe umwana w'iki. Mbega dufatiye kuri ibi tugejeje kuvuga, turemeranya ko atamwana w'Ikijuju abaho? Turemeranya ko atamwana w'Ikijuju abaho? Rero uherekana kanya ntiwemere kandi kwitwa, ukore kugira ngo ube mu bantu bitwa abana b'incabwenge. Rero kubyivye murakoze cyane ko mwabashije kutwumviriza. Ibisigaye Imana Data ibandanye ibafasha mubashe kumenya. Je serai avec toi quand des orages soulèvent les lames et pleurent le sol jusqu'au sol et tordure la réserve. Je serai avec toi dans la fournaise ou la tornade. Je serai avec toi qu'il fasse clair ou sombre le jour ou la nuit, quand s'apaisantit l'angoisse, quand tu es loin ou quand tu es près, je serai avec toi. Quoique nous soyons séparés pour bien des jours ou que nous allions, ne laisse pas les peines de la vie mordre sur ton cœur. Je serai avec toi à travers la gloire ou la calomnie. Je serai avec toi lorsque le dernier souffle de vie s'échappera de mon corps vers carcasse, condamné à pourrir après un mortel combat. Quand nous aurons fini notre temps et traversé la rivière de la vie, laissons-nous notre or et notre argent, parents, amis et regrets, pour rejoindre le souterrain Barcueil. Je t'attendrai encore, je serai avec toi. D'après Michael Dayanon, merci. Ne sois pas jaloux quand même. Dico Entertainment.